Бисмилла, и кхаа баттахь марха кхабар дуй. Ахь теллича, кхаа баттахь марха кхабара. Дукхачара тахана а лелош ду-кх иза, муххале баккхийчара. И кхаа баттахь марха кхобу бохуш. Раджаб тӀера дӀаболабелла Раджаб. Раджаби, ШаӀбани, мархи, Рамаданни, кхо бутт тӀиг-тӀигал, цхьа а марха юкъе ца долуш кхобу-кх цара. Цу хьокъехь лаьцча, ахь теллича, я ШафиӀи мазхӀабехь, я Ахьмади мазхӀабехь, я Малики мазхӀабехь, я Ӏеламчу мазхӀабашкахь болу Ӏеламнах цара аьлла цхьа а хӀума ца карадо хьуна. Дац иза деана. Кхо бутт тӀиг-тӀигал кхобуш хилла аьлла. Вай и хӀора бутт вай ша-ша бехкича, Раджаб баттахьа марха кхабар деза ду аьлла, дозалла ду аьлла деана хьадис я Делан Элчан хабар дац. И мархи бу, и ша Раджаб бутт буй, и хьадалар бахьана мичара хила мега аьлча, и Раджаб бутт ша беза бутт бу. То есть иза хьарам бутт бу, иза тӀом бан мегаш боцуш бутт бу иза. ТӀаккха юха иза цу тӀера хьан хила мегаш ду, амма цхьа а бух болуш хӀума дац цигахь деана. Цул тӀаьхьа ШаӀбан бу, мархи бутт тӀекхачале. И ШаӀбан баттахь Делан Элчано марха кхобуш хилла дуккха а. ТӀаккха сахьихь хьадис чу Ӏайшатигара деана, Делан Элчано цхьанна баттахь ца кхобучул кхобар ШаӀбан баттахь аьлла. Амма Делан Элчано ша аьлла, и ШаӀбан баттахь шаьш марха кхобуш далехьа, мархи бутт тӀекхачале я ши-кхо де юкъа диталаш аьлла. И мархи бутти, ШаӀбан бутти къастош. И мел биг кхаба мегаш дац иза, цхьадолу денош юкъе дуьтуша, я дукхох биг кхаба йиш ю иза, масийтта юкъе дитичхьана, муххале и тӀаьхьара, айяму шакк олу цунах, хьадисехь билгал деана долу, и шеко, то есть мархи бутт бола, ца бола бохуш долу денош дуй, оцу деношкахьа марха кхобуш дац, ШаӀбан баттахь. ТӀаккха вай хӀун хуьлу кхузахь? ШаӀбана дукхох биг кхаба йиш ю вай, мархи бутт кхаба безаш бу, иштта, уьшта Дала тӀе вайн тӀебиллина бу иза. ТӀаккха нийса дерг иза ду. Хьо марха кхаба гӀерташ хьо валахь, марха дукха дезаш хьо валахьа, тӀиг-тӀигал кхо бутт ма кхаба. Мархи бутт ахь кхобуш бу, ШаӀбан бутт хьайн лаахь кхаба йиш ю хьан тӀаьххьара ши-кхо де дитичхьана. Хьо мел луьг и кхаба гӀерташ валахь, чӀогӀа хьо безаш валахь иза. Цул тӀаьхьа Раджаб баттахьа уггар чӀогӀа кхаба йиш йолуш дерг де юкъе дуьтуш. Цхьана дийнахь кхобуш, вукху дийнахь дош, цхьана дийнахь кхобуш, вукху дийнахь дошча, иштта кхаба йиш ю хьан Раджаб дийнахь, Раджаб баттахь. Амма и кхо и бутт тӀиг-тӀигал кхаба йиш йолуш бац, хӀунда аьлча Ӏибадата АллахӀ Дала вайна хьан деанарг бен вай леладе йиш йолуш дац. Делан Элчано вайна хьехнарг бен, цо лелийнарг бен леладе йиш йолуш дац вай. Цундела, масалан, тахана суна лаьа-кх иза кхаба, дика ма дуй, и кхаба дика ма ду иза. Амма Делан Элчано вайна амар дина доцуш, я цо магадина доцуш, я цо лелийна доцуш, вайгара цхьа хӀуманаш юкъе догӀуш, вайгара, масалан, муххале и динера ду бохуш. ХӀинца кхо бутт марха кхабар аьлла, иза динера долуш санна ду-кх вай. Ойла йича, хьан мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀабехь дац-кх деана, масалан, боху вай. Цундела и хӀума, цу хӀуман тидам бан беза. Хьан марха кхаба йиш йолуш ду, амма юкъе марха дуьтуша кхаба деза иза. Валлаху аӀлам.